Do wiere mer erëm eng Kéier bei engem neie Video vum Set Mega Evolution. Mir hunn déi lescht Wochen alles opgemeet an ech sinn haut net alleng do, de Kolleg Luc ass hei. Salut Luc. Moin moin. A mir sinn zu zwee, wëll mer hunn eppes méi Déckes virun eis. Mir presentéieren iech e klengt, e klengen Display vun insgesamt, ech menge 36 Päck missten hei dra sinn, wann ech mech net ieren. Set Mega Evolution, dat ass eise leschte Video vun deem heite Set, dee mer elo maachen, an et ass dat gréisst, wou mer alt hoffen, eppes doraus ze zéien. Et ginn hei Goldkaarten dran, déi schwäindeier sinn, op Lëtzebuergesch gesot. Du bass méi an d'Mega Evolution. Zwou Stéck, richteg. Du bass méi mat Mega Evolution dran. Du bass och nach en aktive Spiller. Ech sinn deen, deen de Video herno schneit. Ech géif soen, Luc, ech looss dir dann déi grouss Chance, hei deen Display opzemaachen. Dee mëttlerweil och ëm déi 200 Euro schonn geet, plus minus. Ech mengen, déi Präisser kenns de och. Ja. Virun zwee, dräi Joer hu mer vläicht 100 Euro fir en Display ausginn oder souguer 80. An haut si mer bal bei 200 Euro. Och bei de lokal Stores muss ee bal eng Chance hunn, een Display ze kréien, well et si verschidde Geschäfter, déi ginn einfach och just puer Päck raus. Esou. Ja. Da kanns de eng Kéier e bësse soen, wat s de elo gëss a wat s de gesäis an. Jo, ech wollt soen, hu mer se direkt ganz eraus oder? Lucario. Lucario. Ja, ich meine, du weess guer net, wéi dat Oh, déi si scho ganz gebéit, oder? Déi si scho gebéit, jo. Dann huele mer se mol einfach eraus. Also insgesamt si 36 Päck. Normalerweis steet dat hei jo am Geschäft esou. Ja. Fir normal Leit. Meng Inkompetenz. Ja. Fir normal Leit huet dat do esou am Geschäft an da kënnt der Päck eraushuelen. Mir hei um Tell Youtube Channel, mir hu se nemmi all an mir maachen einfach e ganzen Display op. Ech géif einfach soen, Wat nach elo vu mir, datt mer dann zu Ofwiessel d'Päck opmaachen, respektiv huelt nach e bësse vläit eriwwer esou säitlech. Ech giff mol déi 4 4 Designs eng Artworks eng Kéier weisen als Reminder, wann dir déi éischt Kéier de Video kuckt. Et sinn och mega Evolutiounen, wéi s du gesäis, Luc, an ech muss jo net froen, wat ass däi Favorite hei? Also 100 Prozent ass d'Venusaur hei, mee déi aner sinn och eigentlech net schlecht, well du hues zwee Meter Pokémon direkt schonn um Display. Ech Wat een hei och muss soen, ech mengen du spills och Pokémon ZA, Et ass awer nach keen neie Mega-Evolutioun mat dran vun dat do sinn alles Kënneger déi et scho jorelaang ginn. Ech giff soen mir hunn d'Sleeves prett an da kanns du déi éischt Päck opmaachen. Insgesamt maache mer zesummen dann hei 36 Päck op. De Luc fänkt bëssen un bis e midd ass, bis d'Äerm bis d'Äerm schwaach ginn. Ech kommentéieren dat bësse mat an Mat wéi soll mer dann ufänken? Ech ka mer net denken mat wat du Jo, fänke mer mam beschten un natierlech. Fänke mer domat un. A lo si och manner Postkaarten dran, dat heescht. Dat ass och wichteg. Ah, mee lo gesäit ee se schonn direkt, dat sinn déi giel. A mir hu scho Chance gehat, trotz wéinstens eng dran. Ob dat gutt oder schlecht ass, voilà, déi kënnt ze kréien, dréint e bëssen ëm, tiptop. Design huet geännert, mir sinn an enger Ära, mir hunn och, ech mengen, ënne lénks eng nei Zuel. Wann s just bësse wëlls nach méi no rutschen an dann, voilà, dat bësse riicht halen. Dann fänke mer hei un mat engem Helios Lisk. Da kommentéieren ech se och de Grafisch. Also de Luc ass a sengem Element net hei kriibsen, dee kanns schon nach op d'Säit leeën wahrscheinlech. Jo, Tangela, Sandshrew, Gholdengo. Deen do gëtt och gespillt mengen ech. Dee gëtt och gespillt, ech weess awer net ob déi Art, deen Artwork gespillt gëtt. Dann Fighting Gong. Ech mengen dee gëtt souguer gespillt. Gëtt dee souguer gespillt. Du bass méi dra wéi ech, ech hunn eng aner Kaart dran. An dann hu mer de Shedinja, Ninetales am Reverse. Premium Power Pro, ganz wichteg wann der en Deck vun Mega Lucario wëllt spillen. Dat stëmmt. An hu mer schonn direkt e gudde Start mat enger Mega Gardevoir, déi och wichteg ass fir wann ee competitive wëll spillen. Jo, dir wäert laachen, mee ech sinn haut dem Luc säin säin Dingschtmeedche wat dem Sleeves hei sëtzt esou erausleet. Mee fir den éischte Pak schonn den éischten Hit ze hunn, mir kucke just dat bëssen dat och nach drop ze leeën, dat en awer eins huet, kanns d'Hits ëmmer esou drop leeën an dann kanns den nächste Pak schonn opmaachen. Mee De Luc weist iech schon wéi eng gutt Hännercher een huet. Dir hutt mech déi lescht Videoe gesinn, dat war net sou gutt heiansdo fir Päck opzemaachen. Sou gutt Saache zéie mer net am Retro Set, och a One Piece. Dir gesitt och elo erëm hei, hien huet erëm direkt eng Codekaart gezunn. Déi soll normalerweis net an all Pak dra sinn, mee de Luc zitt se. Jo, am Fong, dann hu mer erëm Gléck. Sou, da fänke mer e bëssen un Abra. Du misst en nach kennen, ne? Jo. Oh, Switch ass och net schlecht am Ganz Fong. wichteg, wann een elo ufänkt competitive ze spillen. Execute. Keng Ahnung, hunn ech nach ni benotzt. Beware. Beware. Komm, nee, de Goldengo, wann dee gespillt gëtt, nëmme schon Zäit zesummen. Fighting Gong. Mee ech mengen, de Goldengo spillt ee just eng Kéier. Eng Kéier just. Ja, ech mengen just. Gouf awer fir e puer Méint nach en Set, wou een de Goldengo als Main Charakter gespillt huet, mat 4 Kaarten. Jo, mee dat war en EX. EX Dat war en Kaart. Dat ass och déi Dee gëtt och do gespillt, mee nëmme mat Fighting Energies oder Ground Energies. Okay. Nikit, den Sobble. Sobble. An de Luna Stone. Deen ass och richteg wichteg. Deen ass wichteg, wann een dat Deck vu Mega Lucario wëll spillen, well mat deem kanns de deelweis eng, mir hunn och en plus eng Basic Energy vum Typ Kampf gezunn. Wann s de déi dann ofleens, da kanns de mengen ech bis zu 3 Kaarten oder sou, dat ass et souguer nach zéien, voilà. Jo, mee du kanns nëmmen eng vun deene benotzen, mengen ech, eng vun deenen Abilities. Mee du muss och e Luna Stone an du muss e Sonnefeld drop hunn, soss funktionéiert deen Effekt net. An an där Zäit mécht de Luke schonn den drëtte Pak. An déi ginn och, déi kriss de och nëmmen och an Gholdengo gespillt, soulaang ech weess. A wa mer scho erëm ufänken. Da ginn se vläit awer permanent. Ech hunn awer iergendwéi an Erënnerung, dat mer se méi seele sollten hunn. Hat ech awer och an Erënnerung. Bon, mir hunn nach vill virun eis. Mir gesinn och hei, et ass vill Cash mam Gimmick Gold, Virentwécklung vum Gholdengo. Richteg gutt. Am Fong 7, jo. Den Numm, deen ech bis haut net aussschwätze kann, den Sisliped. Sisliped, ok. Den Nuzleaf, Generatioun 3, och hei vertrueden. Sandslash, mir hate virdrun de Sandshrew gezunn. Dat heescht, hu mer elo schonn d'ganz Evolutioun. Dann de Frosmoth, verschidde Leit ass dat e Favorite Äis-Pokémon, wëll se den Artwork cool fannen. Kadabra kenne mer och da elo erëm eng Kéier hei. Dann den. Oh, ee vu menge Favorites. Ech fannen se richteg schéin. Minecraft-Männchen hunn ech en ëmmer genannt. Fair enough, fair enough. Méckmännchen, jo. Dann Whiskey Ruins. Hu ech mol net opgespillt, fir d'éierlech gesot. Mir hunn dann en Deem Den Anker. Delmeis, den Anker, och fir verschidde Leit genannt. An dann hu mer och elo hei nach en Klawitzer, dat ass och eng Krabbe souzesoen, déi dann am Waasser säin Onwesen dreift. An och eng Holo-Kaart, déi elo nach net esou vill gespillt gëtt, mee déi awer och interessant Abilities huet. Fir Leit, déi Waasserdeck spillen, kinnt dat awer heiansdo interessant ginn. Zumools den Damage, 210 Damage ass ordentlech. Jo. Dann si mer elo scho beim véierte Pak oder beim fënneften? Beim véierten. Beim véierten, voilà. Lucario elo. Mee insgesamt 3, 4 Päck elo réischt opgemaach, awer schon eng mega Gardevoir-Kaart gezunn. Déi brauch ee wann ee wëllt competitive awer spillen, an ech mengen esouguer du brauchs se do vläit een, zweemol just. Mee anscheinend mat. Ech giff se eng Kéier spillen mengen ech an deem hei Fall. Voilà, de Gefiat. Fun Fact, mir zéien dat, maachen dat op Halloween haut op a mir zéien hei och spooky Pokémon. Bulbasaur, Generatioun 1 och mat dobäi. Richteg gäilt Deck. Dat hat mer jo ech mengen scho geschwat eng Kéier. Mengen du wëlls dat och spillen hunn ech héieren. A wann heen haut déi Kaart seet, dann mengen ech ass mäi Mikro wahrscheinlech futti, well et ze vill bläert an d'Leit och déi hannendru sëtzen wäerten och e bëssen Häerzinfarkt kréien. Voilà, dann Schwude. Kenn ech mol net, hunn ech nach ni gesinn. Generatioun 7 oder 8 Energy Switch, also dir mierkt och hei vill Remakes drop, Frostmourne. Kadabra, ech géif da proposéieren, verschiddener déi mer schonn gesinn hunn, géife mer elo einfach méi séier virugoen. Mir hunn insgesamt eng 30 Päck, och do näischt Neies. Dann hei Latios, net an der Mega-Evolutioun, mee eng Kéier an der normaler, mat engem Ability, déi mer hunn. Dann déi nächst Kaz, Strange Timepiece an eng Kéier de Meganium. Oh, Meganium, jo. Déi ass net schlecht, déi gëtt och, mengen ech, gespillt. Déi gëtt och gespillt a muss de och hunn, jo. D'Beemche vu Generatioun 2 ass och nach do. Déi ass net schlecht. Ech kennen se net, also ech hunn se ni jo gespillt. Richt. A wann s du wëlls e Venusaur-Deck maachen, misst de och vläicht kucken dat Airseam mat anzebauen. Well déi déi Ability seet jo automatesch, du hues brauchs zwou Energië manner wann du déi Planzen hues. Nächste Pak, Pak Nummer 5, a mir schéngen do mat de Codekaarte falsch geleeën ze hunn. Déi kritt anscheinend awer permanent. Hues et op de Feedback gelauschtert? Ech ka mech awer drun erënneren am Summer wou de Lars eis dat eng Kéier virugeschéckt hat a mer hunn dunn just dann dra gekuckt. Ja, dat stëmmt. Mee gutt, fir d'Leit déi TCG Live spillen, déi hu mer jo eng Partie dran. Litleo, Clowncher, deng Krabbe ass mat erëm mat dobäi, dann Tinkatink. Tinkatink, dee mam Hubbert elo. Nickit, Inteleon, Strange Timepiece, hate mer och schonn, den Shuckle. Ah, dee gëtt och, mengen ech, Den gespillt. beschten. Dann hu mer schonn de Solrock, dann hu mer do d'Luna Stone Ja. Combo prett, Oh dann eng Kéier wow. de Solrock Reverse an eng Kéier Ah, Steelix, Steelix. déi leider Gottes, ech mengen, net esou vill gespillt gëtt, wa Nee, mer éierlech sinn. awer eng richteg schéi Kaart. Woubäi do eppes mat, mat 6 Präiskaarte steet, dat kinnt awer Ja. interessant ginn. 200 Damage méi, wann s de 6 Präiskaarten Ja, dat hues. ass da sou eng Rescue-Kaart plus just eng, zwou, wat sinn, zwou Energië, kann eng Kéier séier goen dat do, mee Ob dat do gespillt gëtt, ech mengen net. Ech géif och net soen. Ech fäerte ganz net. Mee si probéieren halt ëmmer esou Méiglechkeeten an d'Spill eranzeginn. De Luc kennt et och. Ja. An dat gëtt heiansdo awer ze komplizéiert, mee du muss alles bereet sinn ze benotzen. Zumools wann s de genau 6 muss hunn. Jo. 6 Preiskaart ass ëmmer. Da muss der net vill Hickerapp krut hunn. Sou, déi nächst Codekaart. Jo, dir kënnt jo de Video emol stoppen, wann der dat wëllt kucken. Sou, den Helioptile fir d'zweet. De Walt, dee brauche mer fir eis Mega-Evolutioun hei zesummen ze kréien. Makuhita. Den Tiefel. Inteleon. Strange Timepiece. Dann hu mer den Schakel, deen häss de och kënne skippen, hu mer scho gesinn. Pokémon Center Lady. Oh! Geet hei lass, de Luc ass a sengem Element. Du bass awer nach roueg dofir. Oh, ja, ja, ech hunn elo, ech hu mech zréckgehalen. Den Alakazam, déi interesséiert en net, wéi dat do ass eng Kaart. Ech mengen, déi hëlt e mat den Owend mat schlofen. Dat ass eng vu senge Favorites, well e wëll déi Rei mat zesumme kréien. Mee am Hannergrond ass vläicht d'Frëndin do laachen héier gutt, well dat Verdréint d'Aen just. Dat ass seng Rei an dir gesitt e mat de mega. Wéi bei 151. Ja, genau. Si hunn sech do eng afale gelooss. Kanns du sou dropleeën. Präislech ass dat 10, 20 Euro aktuell, mee dat ass eng Kaart an Zukunft. Dat sinn ëmmer déi Startere vun der Kanto-Regioun. Dat ass eng Investitioun awer wäert. Dat stëmmt. Mol nach keng 10 Päck opgemaach, scho sou eng Artwork-Szene, dat ass scho pas mal, well dat do ass eng vun, ech géif awer soen, Top 20. Ja. Hits, wann net souguer Top 12. Ja, honnertprozenteg. Ech mengen, wat huet een dann nach vun, ausser d'Goldkaart elo och fort gesinn? D'Mega-Evolutiounen, déi mer elo gesinn an engem bessen Artwork, dat ass awer och net schlecht. Dat ass jo dat schéinste Pokémon. Ja. Kann och normal Artworks hunn, mee déi méi schéi well d'Leit natierlech zéien. Sou, hei dann, Miltank. Miltank. Huet deen eng Evolutioun? Nee, gell? Nee, dat ass e Base-Pokémon bliwwen. Kirlia. Kirlia. Hu mer elo schonn d'ganz Linn? Dwizzle, Dwizeil, pardon, Scorbunny. Oh wow, direkt déi zwou. Lieutenant Surge Bargain. Dee gëtt och gespillt. Dee gëtt och gespillt a fir Leit um TCG History Projet hat ech virun engem, zwee Méint hat ech och de Pak vun him opgemeet. Ninetales, och Generatioun 1. Bewetomp, mir sinn nach am Halloween-Modus. Vulpix, dann de Clawitzer am Reverse an dann eng Kéier en Hariyama, deen awer och interessant ass, wann een och e Mega Lucario Deck wëll maachen, wëll genuch Damage mécht. Ja. So. So. Zeit. Ben, wëlls du net och mol ee Booster Voilà, maachen? mierken deng Hänn gi scho méi schwiereg, duerfir maache mer dat och zu zwee, wëll mir wëssen, wann ee sou en Display opmécht, ech mengen de Lachs war de leschten, dee sou en Display opgemaach hat, de Lachs hat herno Krämpercher. Ja, dat ass net sou einfach, Päck ëmmer op recht ze halen. Codekaart fir iech, da loosse mer se nach 3, 2, 1 hei leien. Dat ass Spockt hei, also wann ech gelift. Yangus. Angela, oder wëlls du kommentéieren? Dann hu mer das Problem mat der Dunklet. Ja, ech kenne mech net sou gutt aus, mee Krabbe, also ja. Lobster. Mhm. Oh, oh, nee. Äh, pa Pachiriu. Pachirisu, ja. Ja, ja. Die oh, kennen wir schon. Ja, Sarge Bargain. Ninetales. Dat sinn irgendwie genau déi nämlech, gell? Dir mierkt et, mir fänke geschwënn u schonn d'Nimm net méi ze soen, well et sinn ëmmer déi nämlech. Beware hat mer och scho mengen ech ne? Ooh deen ass net schlecht. Schéi Kaart. Mega Evolutioun, Mega Camerupt EX déi mer dann hei gezunn hunn. Also all Mega Evolutioun Kaart ass gutt a wichteg. Menger Meenung no ënnerschat. Ënnerschat, well dat do wäert och en Deck ginn, dat wäert awer vläit geféierlech ginn. Ja, zumools lo mat deem neie Support och mat Charizard mengen ech. Ja, Charizard interessant ëmmer wanns de Typ Feier Saachen hues, well dat wäert ëmmer erëm kommen. Sou, ech maachen nach e bësse virun, dat du deng Aarm kanns bëssen labber kréien, erëm entspanen. Da maache mer emol sou 5 oder 6 Päck Ofhief an dann packe mer dat hei duerch déi Opening. An dir wäert och sou lues mierken, mir wäerte geschwënn eng Kéier bëssen den Tempo unzéie, well dir gesitt jo schonn, et sinn ëmmer déi nämmlecht Kaarten. Rare Candy elo mol eng Kéier gezunn. Weess de wéi deen heescht op am Englesche wéi e genannt gëtt, den Trump Pokémon? Den Trump, ja, Donald Trump. Deenen den den Frings den Weltpress huet kréien. An hei, mir gi Richtung Wanter. Den Ice Cube. E Pinguin mat et mat Äis um Kapp, ne? Ooh, Bayleaf. Brauch een och fir de Meganium. Ja. Dat brauch een och. Ja. Definitiv fir wann ee Mega wëll spillen. Celebi. Déi kenns de, Generatioun 2. Legendäre. Oh, Stone Journey ass esou ee coolt Mega, äh, Gigamax Pokémon. Gigamax Pokémon fir déi Leit déi Pokémon Go spillen, dat gëtt just zu London ze fänken. Hunn ech zum Beispill nach ëmmer net gefaangen, well ech net zu London war, mee vläit nächst Joer anscheinend. Dann Drizzile. Jo. Uh, dee gëtt gespillt. Legendär Nivelter. Mir bleiwe legendär, dat do wierklech e Pack vun de Legendären, den Dialga. Jo. An dann eng Basic Energy. Mee bis elo Basic Energyen schéngen net Holo ze sinn. Ass dat sou, ass dat net sou? Ech weess net, muss mer da kucke wéi dat. Ech mengen et gi keng Holo. Gi keng Holo. Ass och vläit besser, well dat ass och ëmmer eppes marketingméisseg wat extrem geféierlech. Ech hunn d'Äerm, ech si vläit méi al, Luc, mee dat kréie mer nach bëssen hin da. Da maachen ech lo deen nächsten nach weider. Nach, dann kann ech e puer ze Break hei maachen. Sou. Kann awer eng Kéier kuerz erwähnen mat de Codekaarten, ech fannen et erfrëschend wa mer do mol eng Kéier sou een Dat stëmmt. Design hunn Ah, an du hues net gewisen. Ah pardon. Hei De wann Pikachu huet mech ofgelenkt, sou da loosse mer da kuerz do leien an da kanns de, merci, dofir maache mer zu zwee, well den Auto ass näischt Schéines. Grapaya, dann klenge Minecraft-Männchen, ja, du kanns viru maache mat de Commentating. Chikorita, Mantine hunn ech nach ni gesinn. Generatioun 2. Ah, du hues jo dat dat anert Pokémon, wéi heescht dat nach eng? Dat anert Remoraid. Remoraid. Jo, dat ass ëmmer esou een Duo. Dat ass och bëssen ugehaakt an d'Realitéit. Dat sinn och esou Rochen, déi heiansdo dann kleng Begleeder bäi sech hunn, déi dann Ah, okay. Huet mech elo Saache un fänken, jo. Finde Nemo erënnert. Genau. Du laachs, mee et ass Mega awer. Digna, Kenne Bidlevi. mer och, jo. Stonjourner, jo, jo, ech hunn dat dunn schonn. Dann hei eis. Boink. Boink, dat ass e Schwéngchen, dat op enger Fieder. Déngensfieder lieft. Jo, wär Kenny am Oh, Reverse gutt, okay. wann en Deck wëll bauen. An mir hunn eng ganz flott Kaart. Ech mengen, Uiuiuiui. dat ass Top 3 vun de Wann Kaarten. et déi ass, déi ech elo mengen, Lilly. Nee, nee, dat ass déi aner. Dat do Dat ass ass. déi aner, mee et ass awer eng Kaart. Dat ass eng vun deene schéinsten, déi s de kanns kréien. Et ass eng Madämmchen, wéi giff Nerik soen, et ass eng Waifu an et gi Leit op der Welt, déi gi fir Waifue Suen aus fir déi Kaart ze hunn, well déi si glécklech maachen, wa se déi an hirem Binder Ja. hunn. Lily's Determination, eng ganz nei Kaart, wann ech éierlech sinn, ass besser wéi Enik, d'Iono-Kaart, pardon. Zemools wann een nach 6 Präiskaarten huet, dass de einfach kanns an d'Deck dra man a rem 6 Kaart zéie kanns. Also dat ass Professor Research just an besser. An du kanns 8 Kaarten zéien, wann s 6 Präisser 8 ziss. souguer, jo. Dat ass, Dat ass du hues, krass. du hues gutt opgepasst, gutt gelies an. Gutt gelies. Ja. Nee, mee dat ass och esou e Staple lo fir an all Deck, giff ech soen. A wann s de déi an deem Artwork schonn hues an et weess een, dat verschidde Leit onbedéngt wëllen alleguer Artworks 4 mol hu fir am Deck ze spillen, da weess een dat déi Kaart och 10, 15 Euro Herno op Minimum. d'mannst gëtt Minimum. Sou. De Code ass erëm dobäi an da maache mer hei viru mam Habitak alias de Spiro. Jo. Onix. Richtig cool Kaart. Snom. Snom. Mag Magnemite. Oh, déi ass cool. Powers of Vitality, déi brauchs du. Eng, dat ass eng Kaart, déi ënnerschat gëtt. Mhm. An all Pflanzendeck ass déi do richtig geil. Du brauchs se, well du wäers Ja. dat spillen. Dann de Volcanion. Volcanion. Oh, ups. Shiftry. Das muss ja nicht viel her. Ah, den Hummel. Tinkatuff, ja. Nincada. An oh, Kyogre. Den ass richtig gut. Ich weiß nicht, ob du schon Deck gesehen hast Ja. von äh, Ech hunn Abosmat oder wéi et heescht. ech hunn TCG Live am Turnéier matgespillt. Ech krut da richtig laanscht den Deck, dat geet dat Deck. Ech dat doen ass dat wat ech och elo am TCG wann dann spillen. Dat ass richtig spaßeg. Da spillen ech awer nëmme géint dech elo. Nëmme nach gamblen. Gamblen wéi Pack opmaachen. Du hues mech scho geleckt mat denger Krabbel. Fir d'Leit, fir e klengen Insider, ech spillen nach ëmmer Chin-Pao an dat war en Deck, ech konnt dann näischt mat mengen X-Kaarte méi maachen. Sou, mir bleiwe bäi Miltank hei dann, ne? Miltank. Schwudel, also mir wäerten elo e bësse méi séier driwwer goen, ausser mir gesinn eng Kéier nei Kaarten. De Luc kennt och elo d'Kaarte schonn auswenneg, du kenns nach vläicht d'Pokémon net, well e méi One Piece spillt, mee et ass Et ass erëm erstaunlech schlëmm, mir hunn 132 Kaarten, mir maachen eis esou vill Päck op, mir hunn ëmmer déi nämmlecht Kaarten dran, mee mir zéien vläicht heiansdo eng nei. Déi hu mer gezu, just nach an dem Reverse nach net, an dem Luna. Ass awer wichteg, wa mer d'Kaarte bëssen hei Bulk usammelen, fir dat erëm, wann een déi Decker eng Kéier spillt, dann huet ee se. Well heiansdo d'Meta ännert an dann ass et och gutt, wann een dann d'Kaarte prett huet an net iwwer Market muss 100 Kaarte bestelle fir Deck zesummen ze kréien. Huet seng Aen glitzeren, da sinn ech emol gespaant wat en elo gesinn huet. Dir huet et och vläit gesinn. Ech hunn de Booster falsch opgemaach, dat huet mer Spaass geholl. Lopunny, deen hu mer nach net gehat. Deen ass nei, deen do hate mer schonn. Riolo, wichteg dat mer och déi eng Kéier gezunn hunn fir e Riolo Deck vläit ze bauen. Vulpix. Vulpix, ah hei ass déi normal Versioun. Ech soen ëmmer d'Baldi Versioun fir eng Kéier Sponsoring ze maachen. Eisen Twamp, fir d'Entwécklung ne? Salwak. Litleo. Litleo. Dialga. Dialga. An dann een Upson. Dat ass gutt, dat ass nice. Natierlech elo net déi Versioun, déi ee vläicht wëll hunn, esou komplett am Darken, mee wann een en Deck wëll hunn, muss een se och e puer mol dran hunn. Ja. Woubäi ech muss soen, et ass vläicht och net gutt, 4 där Mega-Evolutioun dran ze hunn, well wann esou eng Kaart eng Kéier vun iech zerstéiert gëtt, da muss du 3 Präiskaarten dem Géigner ginn, respektiv hien zitt der 3 Präiskaarten. Dat ass eben de ganz Hoken vun der Geschicht. Ech giff emol nach eng Kéier hei d'Kaartecke kucken, einfach esou fir ze appreciéieren wéi gutt déi Qualitéit ass, well ech fannen éierlech gesot déi do Kaarte par rapport zu EX-Kaarten. Esou Ännerung gemeet. Jo. An 't ass jo, Fun Fact, 't si jo och nach en plus EX-Kaarten, wéi s de gesäis, dat heescht gëtt einfach een drop gesat. Jo. EX-Kaarte waren net gutt genuch, Mega EX-Kaarte si besser. Genau, esou ongeféier, géif ech soen. An well et och eng Metakaart ass, géif ech lo mol hei esou behaapten. Code. Mir sinn awer berouegt, dat d'Codekaarte permanent dra sinn, well ech hat bësse gefaart. Jo, dat wär traureg. Du kanns de Pak opmaachen, muss just herno drun denken, vläicht bëssen eng Kéier erëm ze raumen. Mir haten e vergiess Pak. Ah jo, doch. Dann de Firo, de Jo, Papi. deen ass nei. Deen hat mer nach net sou. Den hat mer nach net. Litleo hu mer scho kannt gehat. Tinkertink. Tinkertink. Jo, hu mer geschwënn d'Lilli zesummen hei fir ze spillen. Ganz. Den Trump. Yes. Stufful, den hat mer nach net. Mam Reverse och en plus. Oh, schéin. Mir mierken hei, et ass besser, de Luc mécht d'Päck op, well hien huet méi Chance. Ech hat zwar mengt, ech huet op d'Lilli dofir den éischte gezunn, Jo, mee den doen ass. Den do ass schéinen Artwork, also e klenge Litleo, e klengen, klenge Léiw, deen An de Stroossen, tëscht de Gaassen do, do gesitt nach eng schéin Dreckskëscht do mat schéine Planzen hei ronderëm. Wéi eng kleng Kaz do ronderëm leeft. Et ass leider eng Kaart, déi wäert fir nëmme 15 Euro herno sinn, mee et ass awer e schéinen Artwork an et ass och flott, wa mer déi eng Kéier live hei um Youtube Channel zéie wëll. Genau. Ech ka just soen, Generatioun 5, ech si grad am gaange mer all déi Kaarten do nozekafen. Jo, hie laacht, well e weess, dat sinn der vill. Jo, dat sinn der e puer. Jo, mee ech hu rëm do eng an der Kopp. Dat ass eben esou heiansdo. Sou, nächste Pak. Thema wiesselen. Mir maachen en anert Pak hei op Tinkertopf. Seedot hu mer och nach net. Seedot. Mee dann hu mer déi Famill och elo komplett. Déi hu mer och nei. Jo. Uh, Snover. Snover. Ah, dat seet eppes. Ech kréie Krisen, well dat Deck haassen ech. Dann e Kriibs mat engem Stär drop, wat däin Häerz hei schéiert. Ech héieren hei nieft mer grad pochen. Hien ass a sengem Element. Magnezone. Déi mer net gezënnt. Iron Defender ass nei. Den Hariyama an der Reverse. De Crowder an der Reverse. Direkt zweemol am Pak gezunn an eng Kéier nach de Steelix. Sou. Wéi ech soen, du mëss nach zwee Päck op an da maachen ech e bësse fir deng Äerm erëm ze relaxéieren. Wann ee elo kuckt, mir hu gläich d'Hallschent hei duerch, mee mat de Pulls kann een awer scho soe fir den Display ass dat do worth it. Wann et sou weider geet, dann muss ech soen, Mir hunn d'Hallschent nach virun eis, jo. Mir hoffe fir iech, datt och mat de Codekaarten och genuch zitt. Esou Halloween-méisseg geet nach mam Graveyard hei virun. Dann Sandshrew, Spearow, Magneton. Deen hat mer och nach net, dat ass schéin. Dat heescht déi komplett hu mer och, Famill hu mer och elo komplett. Dann erëm däin, elo kréie mer déi ganz Zäit de Kriibs. Mir hunn e gelueft. Voilà, an engem Pak. Déi zweet Kréien ass och schéin, Magnezone an Magnetile. Lilly am Reverse, ja. Sandshrew an de Clawitzer. Sou. An dann nach ee Booster. Ee Pak, dee packs nach an der maache mer e klenge Switch an dann ass d'Halschent gepackt. Mir hunn d'Halschent elo scho gesinn, déi net schlecht ass. Also do muss ee wierklech soen. De Set lount sech. Et ass eben de Release vun de Mega-Evolutiounen. Entweder et huelen se gär oder et huelen se net gären. A mir maachen hei mam Ouschterhues, soen ech am Geck, virun de Bunnelby. Nëmme dee brauche mer fir eis Mega-Evolutioun och iwwerhaapt entwéckelen ze kënnen. Dale mir eis. Wargank, och mol eng Kéier nei. Dann de Grumpig. Deen huet eng Evolutioun an déi gesäit besser aus wéi e Schwäin op enger Dréirad souzesoen. Dann eise klenge Litleo seng Virunentwécklung, de Pyroar. Tinkerton. Ah, dat ass een anert Artwork. Jo, en aneren Artwork, dat heescht et ginn och zwee. Dann de Menton am Reverse, Volcanium am Reverse an eng Kéier de Raikou vun der Generatioun 2, d'Kaz, Schéin. legendär Kaz, déi mer dann do hunn. Sou, mir maachen dann elo hei d'Hallschent. Mir kucken eng Kéier, mir hunn 20, 23 Minutte fir den éischten Deel hei duerch. Ech géif soen, mir maachen elo e bëssen Tempo, Luc, dat mer net all Kaart kommentéieren, ausser mir hu lo eng nei Kaart. Sou, dat do muss ech erëm e bëssen üben, wëll ech heiansdo aner Sets opmaachen. Leeë mer kuerz dohinner, vläit och riicht, da kënne mer 3, 2, 1 eng Foto maachen. An jo, da soen ech, mir géife méi séier maachen. An hunn ech hei de Kleese gezunn, den Delibird, deem seng Attack och Quick Gift ass. Dat heescht, Chrëschtdag, Christmas is coming soon. Deen ass gottlos a Pokémon ZA ze fänken. Dat kann ech mer virstellen. Dann hei hu mer de Spoink. Deen hu mer net gezunn. Bam, och nach fir d'Mega-Evolutioun, dat do ass wichteg. Dann hei doch. Also mir wollten méi séier viru maachen, mee d'Päck wëllen dat net. Arcola Maischief, déi hate mer schonn, Kadabra. Och interessant mat dem Ability. Dann hu mer hei de Riolo am Reverse, de Phosmorph am Reverse. Oh, elo hunn ech ee Pak hei erëm opgemaach, de Luc packt sech hei net an. Do Artwork ass richteg Hefteg, also fir den Arno vu Let's Smash, deen ass Fan vu Mega Lucario X. Déi do huet et a sech. Richteg coolen Artwork en plus, dir gesitt och do nach d'Virun, also d'Non-Mega-Evolutioun déi esou mat agebaut ginn ass, also déi huet et a sech. Ass hefteg dat doten. Maache mer viru géif ech awer soen, also. Alleng esou Artworks, se si vläit net esou vill wäert wéi déi normaler, mee se sinn awer ëmmer schéin, zemools designméisseg mat de Faarwen, gesäis du jo och Luc. Dat stëmmt. Do huet One Piece laang gebraucht fir och op déi Schinn ze goen. An mëttlerweil och fir d'Leit déi Yugi spillen. Jo, do fänken si och lo un. Vläit kuckt de Ryan dat no, hie weess dat och. Et gëtt och interessant Displays opzemaachen, well ech muss kuerz vläit de Code eng Kéier kuerz weisen, well do kommen och Dealer dobäi. Also et gëtt net bëlleg déi nächst Zäit. Ech mengen do hat mer nach net. Nee, hat mer net. Mir haten deen éischten a sengem drëtten, a sengem zweeten. Kadabra hei och. Also dir mierkt elo, elo si mer awer lues dran, dat Repetitioune ginn. Tinkaton. Onix an zu gudder Lescht nach en Xerneas, dee mer elo, deen hat mer nach net. An nach eng Basic Energy, déi mer jo all kennen. Also do och eng Kéier d'Legendärer, se wësse wat se aktuell maachen, se klaken nonstop legendär Pokémon dran. Merci Luc, dass de mech hei ënnerstëtz, well wann ech schwätzen an iwwerleeën, da bleiwen hei ze vill Saachen hänken. Esou, nach eng Kéier de Pikachu. Esou, dee Pak ass erofgezwollt, dat huet awer keen héieren gehat. Loosse mer kuerz hei leien an dann maache mer hei virun. Geet virun mam Toxicroak. Do hu mer och scho kannt. Gimmighoul kann scho bësse méi séier maachen, bis mer eng Kéier den Hit hunn. Da maache mer esou Handstone elo déi éischt Kéier opgezunn. Dat ass och eng Uncommon, mee déi éischt Kéier wou mer elo gezunn hunn. Dat stëmmt. Komesch. Och een. Also mir wëlle méi, da mierkt der wéi mer getrollt ginn. Mir wëlle méi séier viru maachen, mir kréie ganz Zäit hei nei Kaarten. Centiskorch. Bunny Universe, Spiritomb an eng Kéier Kyogre ass och gutt wa mer deen hunn, well ech mengen dir musst awer 4 mol bal hu fir zweemol, dann hu mer se gläich zesummen fir dat Deck ze spillen. Ech maachen nach zwee Päck op Luc an da iwwerloossen ech dir en bëssen, well den Alter ass näischt Schéines, da kanns du e bëssen wann ech kucken wat ech do virdru gezunn hunn, do ass schonn Paar mol wat een do heiansdo sou zitt. Sou, d'Codekaart fir iech. 3, 2, 1, dann huele mer se erëm ewech. Jo, d'Leit kënnen jo de Video stoppen. Mir mussen awer hei viru maachen. Mir däerfen net aschlofen. Mir mussen de Video fäerdeg kréien. Dat ass bis elo alles kënneg. Ah, do ass se nach eng Kéier. Do ass se nach eng Kéier. Elo kréie mer och alles hei mateneen. Oh, mam Hei am Reverse. Dat sinn ëmmer déi bescht Päck. Ganz schéinen Artwork hei, de Chikorita am Reverse, och interessant. An wenn man vom Teufel redet, dann hu mer en. Ech muss mech zréckhalen, fir net hei virun der Kamera ze zerrappen. Sou, du kanns jo e bëssen erklären, wat déi Kaart fir eng Ability mol huet. Also eigentlech ass dat do einfach e komplett Gamble Deck. Du spills 30 Waasserenergien dran, wat eigentlech vill ze vill ass. Du géis em einfach zwou Energien an, ah, wann ech. An du kriss 100 Damage méi, ëmsou méi Energien s du an deene 6 Discarded Cards kriss, déi s de discards. Dat heescht, wann s de 6 discards, hues de 600 Damage duerno. An da weess ee mat Energy Retrieval an Energy Recharge a wéi dat alles heescht, do gees du dann nonstop Saache sichen. An et ass am Fong e gutt Deck, wann een elo seet, ech hunn net vill Kaarten, du brauchs just 20 Waasserenergien an de Luc huet grad de Kyogre eraus an erkläert iech d'Kombi eng Kéier an där Zäit. Dat elo kuerz ze erklären, Dowéinst spillt een de Kyogre och dran, well mat enger Energie mécht een nämlech 20 Damage mol all déi discarded Energy déi een am Discard Pile huet, dat heescht, an déi kann een duerno erëm an d'Deck raschaffelen, dat heescht dat ass eng endlos Schleife tëschent deenen zwee, sou gesot, wat richteg gäil ass. Da wësst der wisou ech net vill Pokémon TCG aktuell spillen, well ech kréien ze vill Aggressiounen wann ech dat do hunn. Sou, nächste Pak, nächst Chance, kucke mer nach wat mer do hei zéien. Bis elo ass et jo näischt Neies. De Switch ass och wichteg fir esou Saachen, dat do wat mer och alles. Tangrowth mengen ech hu mer net gehat, mir fänken zwar un hei midd ze ginn a sou, mee Chinchou och rach nei. Dann Magnemite am Reverse an schéi Christmas is coming soon an eng Kéier Dialga. Also hei deen Artwork ass wierklech schéin an chrëschtdagméisseg en plus passt dat hei iwwerhaapt bäi dee Pak virdrunner. Mee gesäit eben do am Artwork, gesi der vir, erkennen der vläit och net sou gutt, vir si seng seng Patten an hei si vum, nennen ech emol einfach vum décke Béischt vu virdrunner, do kennen se elo vläit besser, do kann ech dat esou eng Kéier halen, stinn se emol hin, an et si grad ze blöd zwou Saache mateneen ze maachen. An da ass souguer eng rot, also déi rafe mer herno op. Mee dat do sinn ëmmer Artworks, sinn net vill wäert, mee se sinn awer extrem schéin. Dat stëmmt. Loosse mer mol einfach esou leien, da maachen ech nach ee Pak op, an da kanns du bal de Schluss duerchzéien. Soll ech déi aner Päck op d'Säit hunn, da kanns du och eng Kéier do weisen, déi aner Päck. Voilà, da kënne mer esou. Mir maachen souwisou géint der Schluss eng Kéier alles am Review kucken hei. De Video gëtt zwar warscheinlech dräivéierel Stonn, mee dat ass egal, mir huelen eis Zäit, wëll ee Set jo awer. Ja, de Luc hat dat grad eppes gesinn. Set jo awer derwäert ass. Esou, hei gesi mer nach eng Kéier d'bëlleg Versioun. Do. Bëlleg Versioun. Dann huele mer déi méi schéin awer, ma ass schonn zéi. Victory, Lily Determination erëm. Den Donald Trump ass och nach mat dobäi. Celebi eng Kamiverse, Telemoniverse. Och, och eng, och eng richteg gutt gespillte Richteg Kaart. gutt gespillt Kaart. Vill Leit sichen déi an dass generell kann ech iech soen, wann der Mega-Evolutiounen zitt, dat sinn awer am Endeffekt 3, 4 Euro Kaarten, well am competitiven Domain, Luc, du muss mer hëllefen, ech fänken un al ze ginn, ähm, merci, da wësst der wéisou ech ëmmer en zweete lo fir esou Sets brauch. Sou Mega-Dénger, déi Déi ginn awer herno 3, 4 Euro wäert, well einfach Helena Johnson ass ze gutt deen Typ. Sou, da muss du mol bessen op d'Nall huelen ech mech, well ech scho gemierkt hunn, mir kréien d'Päck geschwënn net méi un. Yes, da maache mir weider. Mir hunn nach vill virun eis, mee ech kann awer scho mam Luc bësse schonn e Virfazit maachen, deen doen Display huet sech awer gelount. Jo, ech géif schonn nëmme soen, wéinst zwou, dräi Kaarten. Jo, a mir sinn nach net fäerdeg. Rabot och hat mer och nach net. Ivysaur hat mer och mengen ech nach net. Ultra Ball hat mer och nach net. Wéi kann dat sinn? Mir hunn hei Display op. Mir wëllen de Video méi séier fäerdeg kréien. Jinx. Hat mer och nach net. Den hat mer. Hat mer. Reverse. Reverse. Ooh, och erëm eng schéin. Een iwwerdreift hei. Déi mega Evolutioun déi nächst. Mir se mol eng Kéier kucken wat fir mega Evolutioun alles gëtt. Och hien de Flunkkiefer ass eng ganz ganz Interessant, erëm Stolkombien déi méiglech sinn, Heemecht hei virun, tiptop. Mee wann ee wierklech kuckt wat een mat engem Display elo vu Megaevolutioune gekrut huet, den Hoken ass just wann der op engt wëllt iech spezialiséieren, musst der bal zwou bis 3 Kaarten deelweis nokafen, dat ass den Hoke beim Ganzen. Mee ech menge mir hunn se awer all scho lo kritt. Mir hunn all Plus minus, jo. Et feelt net méi vill, vläicht kréie mer elo nach eng Iwwerraschung, dat gesi mer jo dann. Esou, nächst Codekaart. Execute, Beware, do hat mer nach net. Deen haten mer dach ganz ganz am Ufank. Sérieux? Geil. Surfing Beach ass och richteg wichteg. De Kyogre säin Deck brauch dat mengen ech, jo. Eng nei Kaart mam Shadow huet och e ganz schéint Artwork, ass och an Top 10 vun dem Most Wanted. Scorbunny. Scorbunny an den Harry. Nach fir d'Mega Lucario Deck wann dat wëll bass. Genau. Ech sinn um iwwerleeën ob mer net de biggest Hit vläit mam Mega Lucario X haten. Ech si mer net sécher, mee mir probéieren awer mol alles virun opzemaachen, well ech mengen de Luc huet nach bëssen Hoffnung säin groussen Venusaur, säi Bisaflor X ze zéien Animator. Also ech géif souwisou soen, ech mengen déi beléiftste Kaart ass Lillie's Determination mengen ech. Bis elo schonn, mee den Lucario kënnt gutt drun a Lucario ass eben och Dat ass eng Fan, eng extra Fanbase, déi dir ah, Pokémon huet, ja. dat kéint e bëssen nach interessant ginn. Mee Dir wësst jo bei eisem YouTube Channel, Dir kritt d'Präisser alleguer ageblent, wéi genau. de Video geschnidde ginn ass. A fir eis ass et interessant, wa mer eng Kéier an 10 Joer eis langweilen a mer de Video kucken a mer da gesinn, freck, sinn déi Kaarten deemools eppes wäert gewiescht an wat sinn se elo wäert, nach méi schlëmm. Nach méi schlëmm. Ja. Dat ass eben, wann een a Kaarten, soe mer mol sou, investéiert. Oder wann een, wéi mir, a Kaarte finanzéiert an Financial Crisis vläit erauskritt. Nach ass näischt geschitt. Mir hunn e puer Päck. Alles an allem, den Display ass gutt. Bis elo nach näischt Neies méi fonnt eigentlech. Tangela hate mer schonn. Goldenk, oh Repel, deen hate mer nach net. Du, du gees dat awer och ëmmer esou predicten, dat eppes Neies nach kënnt. Du wëlls och nach nei Saache gesinn. Oh, an do hu mer déi lescht. Déi nächst. Déi lescht Mega, wéi sinn dat? Mega, Mega Evolution, sou heescht dat. Nee, nee, mee d'Pokémon. Mega Magnet, Manectric. Ja. Voltenso misst op Däitsch sinn. Seng Virentwécklung ass ëmmer de Frizzleblizzle, hunn ech et als Kand et genannt. Fritzelblitz. Ass en Deck, ech mengen de Lachs wollt dat spillen. Ja. Ech si mol gespaant, ob de Lachs et nach ëmmer spille wëll oder net. Falls jo, dann hu mer vläit d'Kaart awer mol gezunn. Genau. Ech hoffen op dëser Plaz lachs du, kucks de Video awer no, och wanns du um Härebierg bëssen getrimmt gëss. Esou, den Tinkatuff ass och um Härebierg gewiescht, wa mer Thema nach do sinn. Dat stëmmt. Och hei e Kämpfer erëm dobäi. Erëm Snow. Oldengo och. Reaper. Ninetales. Executive Ninjas an eng Kéier en. Oh, deen hat mer nach net Alakazam. Deen hat mer schonn eng Kéier, mä ass awer net schlëmm. Ah. Well mer nach eng Kéier. Ass och eng interessant Kombinatioun. Ech menge Mega Gardevoir kritt déi Kombinatioun am Deck. Woubäi Trasla an ja den Munkidori nach ëmmer do grouss. Ah, Munkidori. Dat ass d'Main Base momentan an deem ganzen Domaine. Nächst Kaart hei. Da maan ech der nach dertëscht eng Kéier zwee, dräi op an da méchs du de Schluss. Ech hunn ëmmer alles gutt opgedeelt. Ech kréien hei en Krabbe hei. Pachirisu. Garfaya. Nacli. Mystery Garden. Déi missten nei sinn, ja. Speed Bomb. Oh, déi hat mer och nach net. Déi hu mer och nach net fir d'éischt Kéier gezunn. Den kennt ech mol nach net. Den hu mer och elo kennegeléiert. An de Lunatone ass natierlech elo net de Big Hit, mee dat Deck ass och net grad wéineg Potenzial do. Sou, merci, huet e mech geduecht. Ech huet souguer zwee Päck. Well d'Läit fäert, ech kéint eppes ze erzielen, ech kéint vläicht bis de Schluss viru maachen. Dir kennt meng, dir kennt meng Sucht hei, ech zidderen herno. D'Leit wëssen, wann ech op Market bësse ronderëm surfen, dat ass net gutt, dat ass finanziell guer net gutt. Esou, déi laacht hei just ierper. Ech fannen dat net ok, dass du laachs. Nëmme Danis, Krogang. Mystery Garden. Ja, in die Welt. Funktionéieren hei. Fluid Bomb. Launcher. Launcher, ja. Deen do hat mer och nach net. Dach, hat. Seriö? Ja. Ah nee, mir hat se Virentwécklung. Ja, ja, okay, ja. Dat do ass d'Virentwécklung, just Ja. den ass am Reverse, dat mécht dech bëssen Ja, dat mécht duerchernee, duerchernee. mierken ech. Dat, Do ech wosst mierkt net, dat dass et dann. esou eppes gëtt, sou. Ja. One Piece One gëtt et Piece dat huet jo et dat net, Gott sei Dank, well Pokémon huet ugefangen, gëtt Normal Reverse, gëtt Ultra Ball Reverse, Master Ball Reverse an fir Leit déi Master Set wëlle maachen. Dat heescht fir all Kaart gëtt et eng Reverse? Ja. An fir Leit, déi e Master Set wëlle maachen, ass dat eng Saach vun der Méiglechkeet. Mir hunn hei 132 Kaarte, Luc, da kanns du dir virstellen, dass du herno bal 300 Kaarte fir e Set muss hunn. Ech hunn et am Ufank probéiert, mee ech hu gemierkt mat der Zäit, et bréngt einfach näischt. Well, jo, Ja, da gëss de heiansdo 5 Euro aus fir eng esou eng Reverse-Kaart an am Fong ass dat eng 3 Cent-Kaart. Ja, uh, Schéine keng Ahnung, wat dat ass, mee. Den Schudel. Dat ass e Pokémon, wéi soll ech et erklären, et ass Typ Unliicht, mee et ass bësse sou wéi Farbigel, dat eben och kënschtlech begaabt ass an Faarf mécht. An et ass eben Ah, am dat ass e Spill, Pinsel. et ass wéi eng Aart Pinsel, et ass och am Spill selwer esou e ganzen Abteil deemools gewiescht, wou esou faarweg bësse kunterbunt alles gemeet ginn ass. Also schéinen Artwork, si wësse wéi se Kaarten designe mussen. Stëmmt. Wëlls du nach en opmaachen, oder? Ech maachen nach een op, dann maache mer nach dee leschten an dann hues du nach 3, 4 Päck. Jo. Et missten der 4 sinn, wann ech elo richteg Genau. gezielt hei hunn am Multitasking. Ja. Alles an allem, vläit déi do eng Kéier op d'Säit erëm huelen, dohinner leeën, déi nächste fir iech. Alles an allem, mir hunn nach 3, 4 Päck. Ech weess net, wéi et dir geet, Luc, ech sinn zefridde mat engem Display wéi deen heiten. Jo, dat ass wierklech super, gell? Zemools mer dëst Joer mat Prismatic, Dramatic, Evolution a wéi se alleguer geheescht hunn, heiansdo méi Drama haten. Näischt gezunn. Schéine Reverse vum Electrite. Lo hu mer se. Lo hu mer se. Lo hu mer se éierlech, ja. Dat ass zwar net déi Artwork, déi s de wëlls hunn, ech verstinn et. Dat kann hei e bëssen, oh pardon. Mee wéi hunn si do, pardon. Dass, dass, dass dat Hellegtum, ech net, wat ech déi, ech brauch déi vläicht fir ze spillen, sou, okay. Mee dass war kra ech hat ech hunn déi do komplett vergiess bis elo gell? Ja, bis elo. Du hues virdru gesot, Mega-Evolutioun hätt mer alles an ech mer geduecht, huet der huet nach eng vergiess. Ja, dat. Mee den hei Video ass scripted, mir zéie quasi alles. War Mir éierlech. maachen herno nach eng Kéier eng Iwwersiicht, wat et vu Mega-Evolutioun alles an deem Set gouf an da kucke mer eng Kéier herno, ob mir iwwerhaapt eppes net vergiess hunn. Ninkata. Oh, Korbich, wéi sees Korbich, jo? Ja, Korbich, ja. Jo. Telon, keine Ahnung, kenn ich auch net. Italien vun der Generatioun 8, Starter-Pokémon. Shiftry. Shiftry. Nach eng Kéier. An nach en Xerneas. Esou schéin Kaart. Esou eng schéi Kaart, menger Meenung no. Bëssen underrated Pokémon, 't ass schued, mee et ass wéi s du sees e schéint Pokémon mat XY. Dat ass eng ganz Ära fir sech, wat awer iergendwéi an de leschte Jore vergiess ginn ass. Mee et kritt awer heiansdo e klenge Reprint, eng kleng Widmung an dem Set, wat gutt ass. Dat stëmmt. An de Code. An dann machen wir den Job direkt fort. Nuzleaf. Sandslash. Abra. Switch. Ex, äh, die du hat man noch nicht. Wir hatten Ja, nëmmen man der. net, mee wësst der wéi oft mer déi dëst Joer Strange Timepiece. Du schöne Spaß mat dir wieder Celebi. Ja, du kënns mir opzeigen. Nummel. Voice of Vitality. A Cinderace. Ech hu guer net sou gemengt. Also, okay. Just eng Kéier, den Executor heescht en, mir hunn deen an all Set dëst Joer bal gehat. Dat heescht, Luc, mir hunn d'Déier oft genuch dëst Joer Ja, gehat. mir hate se genuch um Screen. A mir haten se och um YouTube-Channel, well mir hu vill Saachen opgemaach, déi déi d'Besser gehat hat. Sou, fir dass, ech loossen lech déi zwee Päck opmaachen, ech probéiere mech hei zesummenzerappen. Mee mir maachen nach zwee Päck, vläicht kréie mer nach eng Kéier en Hit. Ech hoffen net ze vill Ex hei fir de Luc. Das nach net Ah, hei mat den nach eng Kéier. Mat der Palm. Celebi. Mega. Dialga. Ah, hei ass den Energie. Da wësst der wisou ech hien ënner Kontrakt geholl hunn. Mat deem do Video lount sech dat definitiv. Sou, Last Pack Magic. Ginn eng Gackelcher, ginn keng. Wat mengs de Luc? Ech waren keng Palmas. Ech mengen et gëtt Zäit awer de Video Mir hoffen trotz eisem Faux pas oder dem Luc sengem Faux pas, ech ginn him mol einfach d'Schold, huet iech de Video awer gefall. Mir maachen och e klengen Overview wat mer alles iwwerhaapt gezunn hunn. Zitt elo nach eppes? Oh, hien zitt nach eppes. Hien, déi Schlawiner hei, ja. Déi Schlawiner. So. Soulaang keng Palm ass, ass mir egal. So, elo probéiere mer dat nach seriö eng Kéier hei. Du hues do eppes So. Ech weess, ech och. Muss dat schneiden, dat ass dat Schlëmmst. So, probéiere mer dat nach seriö. Also, mega Evolution hei eng Kéier beinee geluecht. Dass du dat och kanns erwähnen. Mir huelen och vläit hei mol d'Energyen all op d'Säit. Oh, Luc, ech iwwerleeë mer dat eng Kéier, ob ech mat dir e Video maachen, soll ech dir ganz éierlech. Nee, ech ass kee Video. Sou, dat mer e klenge Fazit hei nach maachen. Also dir mierkt, extrem vill Mega gehat. Mir kënnen nach e bëssen hei sou alles zesummeleeën. Artwork méisseg, dir gesitt eben elo eng Kéier, d'Rumm ass fort, fir datt der dat do alles gesitt, mee et sinn vill Mega Evolutiounen an dem Set. Ja. Mega Lucario, Mega Lucario X hu mer eng vum Artwork, eng déi am beschten ass souzesoen. Sou, 3, 2, 1, da maache mer erëm virun. Hei déi Artwork ass och ganz schéin. Ja. Den Highlight war eis Madame Gelée Determination. Wat war däin Highlight? Von der Special Card, Ja, ich nein, dat konnt man denken. Kann doch Palm soen. Also rësch Pause, also Luzern ass am besten. Mega. So, dir, dir mierkt, mir hu Spaass drun. Ähm, sou wéi dat ech awer all Joer hei nach net gemeet. Mee den Display war do wäert. Pass lo Déi op, Glanz. So, mir laachen eis hei aus. Dierf ech soen, dee war excellent. Merci fir d'Nokucken. Ech hoffen de Video huet iech geliked. Stellt iech net ze vill Froen. Dat hat ech och nach ni an engem Video. Ähm, ja, merci fir d'Nokucken. Dat war de leschte Video vun. Ech schneiden dat raus. Was ein Clown bist du. Wie sollen wir die da wieder nach hier rufen? Nee, ech schneiden dat do raus. Ech loossen dat dann drop, fir mech eng Kéier ze rullen. Sou no engem kuerze Cut, nodeems mer eis hei zesummekrut hunn. Merci fir d'Nokucken, kuerz a knapp, dat war d'Zäit Mega Evolution. Merci un Luc, bis nächst Kéier. Ciao ciao.